Hola, ¿cómo están? Les habla DJ LK a través de recursos-para-dj.blogspot.com. Bueno, en esta ocasión les voy a mostrar algo de un pack de efectos que voy a postear en el blog, donde ustedes van a encontrar una cantidad de efectos espectaculares para nuestras producciones, como los que ustedes pueden escuchar. Son muy buenos. Y para demostrar la calidad de estos efectos, acabo de crear un pequeño intro para los tutoriales que posteriormente voy a estar haciendo para el blog, y vamos a colocar los efectos de sonido para que ustedes vean la calidad de efectos que vamos a encontrar en este pack. Ok, vamos a empezar, y aquí en la primera parte vamos a utilizar un efecto en reversa. Como pueden escuchar, son unos efectos espectaculares y lo vamos a utilizar. Estamos en este programa que es el Sony Vegas Pro. Para los que no lo saben, es un programa muy bueno en el cual vamos a poder editar audio y video. Ok, por cuestiones de tiempo he adelantado un poco el trabajo, y lo que he hecho es corregir algunos efectos y añadir un ambiente de los muchos que tenemos en este pack. No estoy explicando tanto las funciones del programa, porque este no es un tutorial explicativo sobre el programa, sino más bien es dar a conocer la calidad de efectos que nosotros vamos a encontrar en el pack que yo voy a postear en el blog. Más o menos así es como está quedando el spot. Vamos a mostrarles. Tutoriales. Como ustedes pueden ver, ahí lo tengo ya completamente con los efectos del pack que ustedes van a encontrar en el blog. Ok, eso es todo. Como pueden ver, este va a ser el opening de los futuros tutoriales que voy a hacer. Ok, eso es todo. Sigan visitando el blog. Recuerden recursos para dj.blogspot.com.